Assalamualaikum. Salam. Kami meresmi. Oke, tadi kami makan. Ini belum bercakap bang. Oke, Assalamualaikum. Mereka kamu. Iya. Tadi kami makan mukbang apa tadi? ABC dengan ABC 1, 2, 3. Hari Batak. buah. ABC yang biasa tuh yang kacang tuh semua banyak isi dia. Banyak. Terus tuh kami ada request lagi tadi. Baguslah kedai itu. Memang sebagus-bagusnya. Kalau punya master letak di tengah-tengah. Di bag, oke? Di bag kita letak di meja. Oke, yang larang kan? Oke, hari ini kita mukbang makanan macam-macam ada. Shadow aduk. Apa rasa deh bang? Alhamdulillah. Apa nama dia tuh? Apa nama dia tuh bang? ABC. Iya ABC. Ya, ABC. ABC. ABC campur. Mantap padu. Rasa bang? Rasa bang? Digaul-gaul semua bentuknya, jadi kita masih nampak ya kan. Ini ada buah, ada cendol, ada lychee, ada tembikar, ada ais. Ini ais ini. Ini kan letak susu cair dan letak susu cair di sini. Ais mata-mata. Mari kita rasa dulu apa rasa dia. Ada sirup lagi dia dituang sini. Oke, mantap. Oke, kali ini kita mukbang ais. Ini ABC. Kami sudah campurkan semua. Ini ais buah. Cara kita campur. Kita tengok macam mana rupa dia dicampur-campur. Runtuh Gunung Everest. Oke, makan dulu. Sedap. Wasabi.
Dia banyak lagi, tapi kami pilih ini, jangan membazir, oke? Kalau ikut satu saja patutnya, tapi mau buat mukbang, jadi belilah dua merasan ice. ABC ini biasa dibeli makan dirasa. Yang ini jarang, ini first time beli ice buah. Yes. Manis lah. Itu sebab saya minta ekspor. Ini apa tuh? Enggak lah. Rasa berkisar. Saya ngerasa antara dua air ini. Sebenarnya dia letak air sirap leci ataupun yang dalam cendol leci yang ada air itu, ataupun lagi air gas. Gas? Air gas yang underplus tuh cendera segis-gis itu cendera. Gas? Nggak tahu lah. Kayak itu pendapat lalu makanya akan masukkan pula. Kita bahas dulu. Siapa tahu boleh komen di bawah. Oke, apapun minum air putih, oke, lepas makan apapun supaya sehat, tidak mudah dapat penyakit. Oke, visit di Medisan. Ini tadi sama ini. Oke, alhamdulillah mantap, sedap. Oke, selesai. Sini salt pepper, kami makan di sini tadi.